Bekuzifi-worshippers bhuti. Haleluya, haleluya. River ziyakhameka. Amen. Awele iye kusisi Yolima kanti hayi keyboard yandigquvu. Amen, haleluya. Siyabulisa kubhuti Inga esangena, utata uMayongo, lentombi encinci. Amen. Sibulise pha ekonini. Amen. Omhle hlele ekonini. Amen. Sibulise uIminathi. Amen. Sibulise sisiphamela, sibulise sisibusi. Amen. Sibulise sisiletishiya, sibulise. Amen. Sibulise sisiyoliswa, sibulise sisilinda, sibulise mamonakali, sibulise uJJ, sibulise ubhuti Titus, sibulise ubhuti. Haleluya. Cabutawudazi. Amen. Masihlume. Haleluya. Shayele uNkulunkulu izandla ke bangcwele. Haleluya. Kuzawuba mandi ke nami ngizosuka apha. Haleluya. Nangu ubhuti kuza emsa. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Uthe uzawubuyela straight apha nxa esuka emsebenzini. Amen. Ndatsho ndathi haleluya, kuzawukhonzwa ke namhlanje. Haleluya. Siyambulela kuThixo. Amen. Ikhona le beyisebenzisa lanto ke bethi manje icima futhi. Ayicimile. Ikhona le nto. Ngeke ibicima yini? Ulungiselele. Hayi, perfect. So uyazi. Haleluya. Haleluya. Siye epasikeni bangcwele. Haleluya. Siye epasikeni pre crossover. Pre Passover. So crossover. Sele crossover behloko. Pre what? Pre Passover. Futhi yabona ngose ndiyayibona nje le pre Passover. Ingathi izasinceda bawumayo. Ngafuna ngayo singabi sayiyeka sesiyibamba phaya yonke le weekend nalizayo. Haleluya. Kwenze besiyongena epasikeni noko. Haleluya. Noko sesisegiyeni. Haleluya. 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 Iphi ifoni yami, phathela ifoni yami JJ. Amen. Awamandi bangcwele, ningaboni nje ngantata umonakalo. Ngizawusuka apho kuza kokuza kwabantu. Kuza kwabantu aba-right apha ngaphambili, kuza haleluya. Joe tata bayo xa uthi urongo wena. Haleluya. Ukuza kwabantu benyaniso apha ngaphambili, hayi uzawubona wena. Haleluya. Uba hayi ngoku eneneni thiza. Kuzaba mandi endlini kaThixo. Amen. Haleluya. Kodwa ke siyagoduka ngoku kungekudalanga nje. Ebalulekileyo kuba nobani avule inhliziyo yakhe. Onwabe sikhonze uThixo kube mandi kube njeya. Amen. Haleluya. Haleluya. uJesu uyaphila ndiyakuzama uJesu wam, uJesu wam, uJesu wam uyaphila. Jesu uyaphila. Siyabonga Thixo wethu. Molweni ngegama lenkosi. Molweni, molweni ngegama lenkosi. Molweni, molweni. Siyanibulisa. Molweni, molweni. Molweni. Molweni, molweni. Siyanibulisa. Molweni, molweni. Molweni. Molweni, molweni. Siyanibulisa. Molweni, molweni. Molweni, molweni. Siyanibulisa. Molweni, molweni. Molweni. Molweni, molweni. Siyanibulisa. Molweni, molweni. Molweni. Molweni, molweni. Siyanibulisa. Molweni, molweni. Molweni. Molweni, molweni. Molweni, molweni. Molweni, molweni. Molweni, molweni. Molweni. Mama, ulutsha nabantwana ngegama elihle lwafuna Yesu Kristu, amen. Ndizowungqina amandla kaThixo ebomini bam. Ndisasindisiwe futhi impilo yam yonke ndizimisele uba kuhlale kunjalo, ndimkhonze njalo ke Mesiya olungileyo ngokwenene nangokwenyaniso, ndingahexi ezwini lakhe. Ii-challenges zona zikhona, kodwa ke ngoThixo ndiyanqoba ngoba ndiye ndibeke igama lakhe phambili. Ndiyamthandaza njalo ke uThixo ahlale njalo endiphakamisa, ngoba kuthi sendinengcinga ezi-negative ndiphinde ndiyisuse loo nto. Kubekho into ethi thandaza, ndithandaze, ugqiba ndifundiswe ngoba lona linamandla. Ndiyofika emthandazweni sendinamandla, ndimcela uThixo njalo. Ndiye xa ndithi xa ndizawufunda izwi ndithi, "Thixo, ndiyayifuna le mfihlakalo yezulu, ndibonise njalo ke wena, ndilive." Ndithi noba bendimva ngenye indlela uMateyu 25, kodwa wena ndivise ngokwendlela yakho, Thixo. Ndiyamthandaza njalo ke uMoya Oyingcwele, ndiyambulela futhi ngempilo yam andinike yona ngalo lonke ixesha ngoba ubutshintshile ubomi bam. I think ngo apha phakathi evekini, ngoLwesithathu okanye ngoLwesine, ndiyagoduka. Sinomphanga endlini, kusweleke usista kamama esezilalini. Uye wafumana istroke sengqondo, but ebesemdala ke, ebesengumntu ebena-86. Kodwa ke nalapho ke asithi kutheni, uThixo ebekhona, khange ngabikho nalapho. Simbulela njalo ke ngoba khange kubekho nomnye umntu okhalayo endlini, kuye kwathandazwa qha, ngoba ayikho enye into ephilisayo ngumthandazo. Noba sekungamandanga, kodwa yena uhlale ehlele nguThixo ebomini bethu, amen. Koba ndibulise isithandwa esigcwalisa kuThixo, ndibulise ootata, oomama, oosisi, oobhuti kwiSunday School ngegama likaYesu Kristu ongumfeli wam. Haleluya. Ndiyabulisa bangcwele ngegama likaYesu Kristu. Ndimela ukubonga amandla kaThixo. Ndisindisiwe, ndingumntana kaThixo. Haleluya. Ndibonga ukusindiswa ebusuku. Kubakho iingcinga umntu akabe nazo. Haleluya. Aqonda uba heyi, inoba ke ndi-relevant phi, inoba ke ndingusisi omdala phi. Haleluya. Ndiske ndibonge inceba. Haleluya. Ngoba xa kuzawuthiwa heyi waba nje, kuzabe kuthethwa ngoYesu ophila ngaphakathi kum. Haleluya. Kuzabe kungakhonjwe enye into. Haleluya. Ndibonga ke lo Yesu ondincedayo emihleni yonke. Haleluya. Ngoba uThixo kuyanyanzeleka ukuthi ndimphilele ndikhona apha, ndimphilele ndisekhaya, ndimphilele noba ndiphi. Haleluya. Ukuthi noba umntu angafika phi, xa efike ndidescribe kuzithiwa ngubani lowo. Haleluya. Kodwa uzakwazeka lo mntu kuthethwa ngaye. Haleluya. Ndiyambonga kuYesu nasebusuku ohlala njalo impilo yam eyibambile esandleni sakhe. Haleluya. Ngoba izwi likaThixo xa lithi umvuzo wesono kukufa. Haleluya. Akho in between apho. Haleluya. Kodwa umuntu owenza isono uyafa. Haleluya. So nasebusuku nje ukuthi xa lithetha izwi likaThixo mandingafuni in between. Haleluya. Mandithathe le nto liyithethayo ndenze oko. Haleluya. So lithi, I think uJames uthi xelelanani iziphoso nithandazelane khona ukuze niphile. Haleluya. Nalapha izwi likaThixo liyatsho ukuthi yenzani ukuze kuthini. Haleluya. So yiyona into eyandiphakamela apha evekini ukuthi hey, akho in between. Haleluya. Uba ubashushu ubashushu, uba uyabanda ubande. Haleluya. Uba usezulwini basezulwini, uba uyaphilela uKristu uphilela uKristu. Haleluya. So nasebusuku ke ndiyambonga uYesu. Haleluya. Oyinceda impilo yami emihleni yonke. Yena ndimazi ukuthi kukhona ezindaweni zonke namaxesha wonke. Ukuthi yena uyaphila. Haleluya. Akekho nje kodwa nguThixo ophilayo. Haleluya. Yena obonayo. Haleluya. Ovayo. Haleluya. So zonke ezo zinto ezo ziyaxela ukuthi uThixo yena uyaphila. Haleluya. Amen. Abantwana sebethethile amandla enkosi ezimpilweni zabo. Nam ke njengotata uba ndingayenzi into, I think noba owam umsebenzi ngaphambili sawuphela ngohlobo. Ndiyacela ukuhlabelelwa inkonzo ndisazobuyisela kutata. Bayethe ngonyama, bayethe ngonyama, bayethe ngonyama, bayethe, bayethe ngonyama Yesu, bayethe ngonyama, bayethe ngonyama, bayethe ngonyama, bayethe. Uzuko lukufanele, Bayethe ngonyama yezulu, Uzuko lukufanele, Bayethe, uzuko lukufanele, Bayethe, uzuko lukufanele, bayethe.